Riyanti ndleve hikuva lo inongonoko buku iri yini. Muhumelerisi kuri Armando Mhlanga, vahleri kuri mfundhisi Maphose na Bishop Carlos Masuke. Amchinini hiri na madisambitsi Nkuza Mkhambane. Hingo hiteto. Awupeleni vabandla hina la Pergamo tindhawu hinkwato leti mi kumekaka ka tona hi ku hambanahambana ka tona, tikweni ra le Mosambiki, tikweni la Johana na mi perisa hi nkarhi lowu wa ndzhenga wa dia unka Abrilu. Na hita ka n'wina namuntlha, na hita ele emafenya ya ku saseka swinene ya longoloko buku yiri yini. Hikokwalaho rhandzika hosini hi tshinelaka le ka n'wina eku ta mi nyika elongoloko wa buku yiri yini wa siku ra namuntlha la dia ka Abrili, na hi ku hloko mhaka ya kona ku velekiwa ka Abrahama. Enhloko ya mhaka leyo ku velekiwa ka Abrahama, kumbe ndhawu leyi a nga velekiwa ka yona Abrahama loyi hi vulavulaka hi yena nyamuntlha lomu Bibeleni hi ta koka swinene na hina namuntlha, hambi hi weti na hi vulavula hi Abrahama ka longoloko wa buku yiri yini lowu nga ta kumeka wu rikotiwa na wu rhangeliwa hi Bishop Masuke. Hi ku Abrahama a na ni machumu 24 wa swiphemu lomu Bibeleni leswi fanelaka ku swi kombisa ka vayingiseti kusukela ka loko a ta va vitaniwile hi Xikwembu ku zo a ya fa. A ni machumu 2 ya swiphemu swi vulavulaka hi yena, swi vulavulaka hi ntokoto wa Abrahama. Masiku ndzhaku hake ha vulavula hi Abrahama, mara sweswi hi la ku vulavula hi ntokoto wa Abrahama kuza ku ya fikela siku leri a nga fa. Hi vula hi xiphemu xa leswi a nga fambisa swona ni kuzo a ya kuma vito la Abrahama na atana ele Abraham. Nsati wakwe Sara ku a li kumisikwini vito la Sara na ata a li Sariya. Hi leswi hi la ku famba hi swona namuntlha. Hi ta va ni swiphemu swimbirhi la, part 1 ni part 2. A part 1 hi vulavula hi la a tswariwaka kona Abrahama. A part 2 hi vulavula hi rixaka ra yena Abrahama. Siku leri landzelaka hi ta vulavula hi ku vitaniwa ka yena Abrahama ni kusuka ka yena eYuru aka kongoma etikweni ra Khanani. Swiphemu leswi swi tele ngopfu swa Abrahama leswi swi kombetaka ku loko hi swi hlamba lomu maphepheni ya ntokoto wa Abrahama swi hi nyika 24 wa swiphemu kumbe 24 wa swiphemu lomu Bibeleni swa ntokoto wa Abrahama. Namuntlha hi khoma xiphemu xa ku sungula ni xiphemu xa vumbirhi, hi nga part 1 ni part 2 ya kona. Na hi nge se fika kokwalaho, namuntlha hi famba hi ri hexe. Mafenya ya namuntlha mu nga tweni ku hambana, tsako wa ku vulavula wu kumeka ni vulavula ni tlhela ni ti hlamula hi ku ni famba ni ri nexe. Makwerhu loyi ni tolovela ku famba na yena swi ko swin'wana swi nga mu kavinyeta hi vuton'wini ra ku hanya, a kumeka a nga ri na mina namuntlha. Ntsena hi leswo a longoloko yi nge yimi, hi fanele hi fambisa hi ku hi tshembisile vayingiseti leswaku hi ta va hi rikota wa wuntlhanu ni wa wuntlhanu. Na hi nge se fika kokwalaho a hi rhuleni hi kuma xikhongelo xo pfula enlongoloko wa siku ra namuntlha. Tata wa hosi ya hina, Xikwembu xa rirhandzu, Xikwembu xa ku lulama, Xikwembu xa ku twela vusiwana, Xikwembu xa ku tiva mbilu ya munhu, yena na nge se tiva leswi a swi rhandzaka. Hi rile ka wena, hi ta ka wena majambu la yona ndzi ya swongazi swinene leswaku ntirho lowu hi la ku vula la wa ku vulavula hi ntokoto kumbe ku hlalusa evutomi la Abrahama kusukela ka loko a ta va velekiwile kuzo a fika la a nga yafa, hi ti veka mavokweni ya wena Xikwembu. Hi wena loyi u faneleke ku hi nyika mapfalo ni ku va yingiseti, u va nyika nkarhi wa ku va yingisela. Tintswalo ta hosi ya hina Jesu Kreste a tivele timbilwini ta hina hinkwerhu hi la ku kumeka hi yingisela entokoto lowu wa siku ra namuntlha wa ku vulavula hi kokwana Abrahama. Amen. A hi ngeneni kimhakeni varhandziwa vo rhandzeka hosini.
va bangela hina la Pergamo. A mhaka hi leyi loko nyamuntlha hi ta yi khoma le ka part 1 hambi hi part 2 leyi hi nga ta vulavula hi mintokoto ya Abrahama leyi katsaka 24 wa swigava swa vutomi la Abrahama kusukela ka loko a ta va tswariwile kuza ku fika la a nga fela kona. Hi ta swi kuma ku ya hi siku rin'wana ni rin'wana. Namuntlha hi ta hi xiphemu xa ku velekiwa ka yena ni rixaka ra yena. Hi leswi namuntlha hi nga mi khomela swona hi nga ta swi vulavula katsongo siku ra namuntlha. Namuntlha hi sungula hi le ka part 1 ya kona ya Abraham loyi namuntlha hi vulavulaka hi yena Abraham hi mu kuma leswaku lomu ka mintokoto ya yena a tsariwile Abrahama na a nga se fika la ka ku vitiwa hi Xikwembu. A tsariwile na ku chota 2000 kumbe 2000 wa malembe ku velekiwa hosi Jesu. Nkama nga velekiwa wona Abrahama. Siku rin'wana hi ta teka tipinisela hi hlanganisela ku leswi ku nga chota amalembe lawa ya 2000 ku velekiwa ka yena ku Jesu a velekiwa a nga va wa lembe muni. Mara namuntlha hi nghena nga hi swona hi nghena hi ta ntokoto wa ku tswariwa ka yena. Va ri a tswariwa Abrahama lomu ka mintokoto ya mabuku kumbe a nga se va Abrahama a tswariwa Abraham na ku chota 2000 yes kumbe 2000 wa malembe ku hosi Jesu a velekiwa. Na a velekiwa kwihi? Na a velekiwa tikweni la Yuru wa Khaladia. A Khaladia loyi khale ka kona na ye a vitiwa a tiko ra Babiloni. Hi lomu a nga tswariwa kona wanuna. Hikwalaho loko a ta va a tswaliwile ndhawu leyi a nga tswaliwa ka yona Abraham ya Yuru wa Khaladia. Hi nga vula ku Yuru i province mara capital ya kona a ku li Khaladia. Khaleni ka kona kona. Hi kuma leswaku a kusuka eKhaladia u ya Khanana lomu a nga vitiwa kona ku ya nyikiwa a xitshembiso kona hi Xikwembu tikweni ra xitshembisi a ku li 1000 kilometers a kusuka a Khaladia ku ya Khanana lomu Abraham a nga velekiwa kona. A ku hi mpimo wo kusuka kona a Khaladia ku ya Khanana a li 1000 kilo. Tiko leri ra Khaladia va ri a ri tiko leri nga nonile swinene. Vatsari lava nga hi tsalela la vanhu va kona a va tlharihile swinene. A va hi ni migingiriko ya ku tirha. A va li vanhu va ku tirhandza. A va gqoka swienela swi saseka ingaku machangala. Va faka mathayi swi va fanela. Va faka ntangu yi va fanela. Va faka sutu yi va fanela. Va luka tinguvu ta migingiriko ku ya ka vamhani va vona ti va fanela. Va le a swi tsakisa ngopfu swilo swa vanhu lava va maKhaladia leswi va nga kha va swi endla. Hikuva a ri vanhu va ku a va dyondzekile swinene futhi. Va lava dyondzekile swinene. A tiko leri la Khanana li nga yindziwa ku la xitshembiso kona li nga suni 1000 kiloti kusuka Khaladia ku ya kona la a nga vitiwa kona ku ya kona Abraham ku ya tikweni ra xitshembiso na nyiko hi Xikwembu. Va ri a ri tshamile emindzelekanweni ya mincongo ya ku nona swinene ya Ephraim mincongo leyi wa ti Grace hi lomu va nga hi kona li nga hi kona tiko leri a nga susiwa kona Yuru a vitiwa ku ya kona. Mara namuntlha hi vitiwa ku hi vulavula hi ndhawu leyi a nga tswariwa ka yona. Hi leswi a part 1 yi nga hi khomela swona. Kwakwala loko ku ri ku hi naso swivutiso a hi vutiseni swinene loko hi nga swi twi. Mara loko ma vutisa leswi swi nga phambili ka loko hi nga se fika ka xiphemu xa kona hi nga ta hlamula hi ku hi ta ya hi ya fika hi ku xiphemu xa Abrahama xi ni 24 wa swigava swa vutomi ra yena kusuka ka loko a tswariwile kuza ku ya fika la a nga vitaniwa hi Xikwembu kuza ku ya fika la a nga fela kona. Swi endla 24 wa swigava kumbe 24 wa swiphemu. Hi ta vulavula hi xigava lomu ka milongoloko ya buku urini. Namuntlha hi vulavula hi xigava xa a tswariwaka ko tikweni ra kona ni rixaka ra ka yehe. Hi leswi hi vulavulaka hi swona nyamuntlha ka siku ra namuntlha a part 1 ni part 2 ya kona. Hi leswi namuntlha hi nga mi khomele swona hi ku ya hi kokwana Abraham. A nga se va Abraham hi ta mi kuma ku a sungulele kwihi ku va Abraham. A nyikiwile kwihi ku ve Abraham. A nyikiwile kwihi Sara ku ve Sariye ku ve Sara tsika ku va Sariya.
namuntlha hi vulavula ha sungula hi xiphemu xa ku qala ni xa vumbirhi xa Abra na nga se va Abrahama xa Abram na nga se va Abrahama loko a ta a tsariwa laha hi hlavuteriwaka kona ku a tswariwile na ku chota 2000 ye ku hosi Jesu a tswariwa a gqina kwalaho a kula a za fika la xikwembu xi nga mu navela xi nga mu tsakela xi mu vitana nyamuntlha la ka part 1 hi ta yima kwakwala hi ya phuza mati na hi ku vuyeni ka hina hi ku phuzeni ka mati hi ta nghena ka xiphemu xa vumbirhi xa kokwana Abraham leswaku a rixaka ra ku yena Abraham ive mani na mani loko a ta va a velekiwile le tikweni ra Makhaladia i ta va a ri mani rixaka ra ka yena loko kuzwa hi zo hi ta mutiva swa ku na Abrahama na asuka na a ta hi kwihi na a velekiwa hi mani na a ri va mani va makwerhu va yena kumbe va makabyi va yena kumbe va makwenu va yena laha hi ta hlanganisa tirimi hi tirimi hikwalaho xiphemu xa ku sungula xa part 1 xi yima kona a hi nga yini ya phuza mati hi ta hlehla hi tlhela hi vuya ri ka n'wina amen. Hi ku gagaga hi vuyile nakambe ni part 2 ya kona ya ku vulavula hi mulumzana Abraham hi ta hi khomile leswi ka part 2 a rixaka ra yehe Abraham hi la ku vulavula hi rixaka ra yena Abraham laha ka Abraham hi kuma swa ku rixaka ra yena Abraham a rixaka ra Abraham a tata wa yena a li Tara n'wana Tara i n'wana Nohari a tswala Tara a ri ni na vanharhu vana lava vanharhu a li Nohari na Harani na Abra loyi va ri a li xisivarhumbu kumbe xigamandzeni le ka Tarani tata wa yena Harani n'wana Abrahama hi yena a nga ri ni matewula a file na a hanya tata wakwe Tara a siya vana vanharhu nga vatukulu va Tara a vana lava va vatukulu va Tara va ku hlayisiwa hi n'wana wa ku Harani a wa Matewu a li Loto a vuya ta tswala Milika a va ya tswala Iska na yena a ri vana vanharhu a fa vana lava vatukulu va yena va sala ni tata wa yena Tara Abrahama Tara ni vana vakwe lava Abraham na va Harani na va Milika lava vatukulu vakwe lava a va nga hi na mimiti yena Tara ni vana va yena a va li varisi va timbuti ni tinyimpfu hi leswi nga tsareriwa a tihuma a ti tsariwanga va tsarile timbuti ni tinyimpfu a va li varisi va swilo a va nga ri na mimiti a va etlela matendeni a matenda lawa loko rixa ni mpundzu a vo masongo va petsa va rhwala va famba nawo lavako va chela nkhlambo wa vo va timbuti ni tinyimpfu ti dya va magemeta misinyeni va tshama loko ri phuma se va vona ku tinyimpfu ti dyile ni timbuti ta vo ti xurhile na vona se va karhele hi ku famba va gumba matenda ya vona va etlela a va nga ri na mimiti a vo ti fambela njhe a va etlela kun'wana na kun'wana lava ku tsakelaka siku rero va gumba matenda ya vona va ti tshamela kona leswi hi nga tsareriwa swona
nakambe vale a va nga rimi Tara ni vana va yena lava va Abraham lava Harana ni vatukulu vakwe lava Meli a va nga rimi, a va hanya hi ku tsema voya la tinyimpfu va xavisa. Loko va xavisile va kuma mali va xava mavele swa ku va ta kota ku dya. A tinguvu ta vo futhi a va xava hi byo voya lebyi bya tinyimpfu, vale a va ya va ya xava tinguvu loko va xavisi voya lebyi bya tinyimpfu edorobeni la voho a Khaladi hi lomu va nga xavisa kona a voya lebyi, va nyikiwa mali va ya xava tinguvu va xava ni mavele ya ku va ta dya. Mavele i nga wona lawa hi tinguva ta namuntlha na van'wana hi vitaka ku mavele na van'wana hi vita ku swifaki hi mavito hi ku hambanahambana ka wona. I part 2 leyi ya Abraham hi leyi hi nga khomeriwa hi yona esiku ra namuntlha. Na hi kule ka n'wina vayingiseti hinkwerhu gagaga mi rhandzekile, hi mi rhandzile na n'wi mi hi rhandzile hi ku hi nyika tindleve ya ku mi hi yingisela loko hi ri kha hi vulavula. Na hi ku swipfaro le ka vayingiseti hinkwavo swi pfuriwile ku loko mi ni swivutiso mi vutisa. Laha ku la ku hi vutisa swilo loko hi nga swi twisisi, a swiphemu leswi hi fambaka na swona hi la ku vulavula hi ntokoto ya munhu ni munhu loyi hi nga tsaleriwa wona Bibeleni loko a ri kha a tumbuluka ku zo a kumeka a tirhela Xikwembu. Loko hi heta kokwana Abrahamu hi ya nghena ka Isaka, loko hi heta Isaka hi ta nghena ka Jakobo. Hi vulavula hi xiphemu xa munhu ni munhu leswi hi nga tsaleriwa swona ku vutomi ra yena ku zo a ta kumeka la a sukela kwihi, leswi hi nga nyikiwa swona hi nga hi swi kumaka lomu maphepheni leswi kalaka hi nga tsaleriwanga a hi nga tamela swona. Hambiloko swi tsariwile hi na mabuku ya kona na hi nge se ma fikelela ku hi swi kuma ku swi tsariwile ku yini, a hi nga ta vulavula hi swona. Loko hi tshuka hi ya hlangana ni xivutiso xo a hi se swi kumela leswi swi nga tsariwa la, kumbe ku ya vutisiwa leswaku a mamani wa Abrahama a ri mani ka mabuku la ni nga ma khoma mi ni hlamuselaka a rixaka ra ka Abrahama la, a ni mu voni mamani wa Abrahama, a ni mu voni swa ku a ri mani no tsareriwa bava wa yena ni vamakoni wa yena ni vana va makoni wa yena. Hi lava ni nga navo ka mabuku la ni nga ma khoma namuntlha la ma vulavulaka hi part 1 ni part 2 ya Abraham na nge se Abraham. Hi nge hikwalaho va yingiseti loko ku ri hina hi ri tijati ya magoveleni hi ta tlhela hi ve swin'we masiku lama landzelaka. Lexi hi kombelaka xona ri ka vayingiseti hi kombela ku loko swilo hi nga swi twanga kahle a hi vutiseni. Loko hi vutisiwa na hi ri naso tinhlamulo ta swona ta mabuku la hi nga ma khoma hi ta hlamula. Loko ho kala hi nga hi naso ka mabuku la hi nga ma khoma lexi xivutiso hi ndlela xi nga ta hi yona hi nga ta hlamula, mara hi ta nyikela ka van'wani vayingiseti, ka van'wani vakulukumba lava nga khoma tibuku ku fana hi ku ti tele tibuku ta ku vulavula hi mintirho. Ene va matsalani lava nga tsaletela timhaka leti a va tsalanga hi tindlela ta ku fana. Un'wana ni un'wanyana a tsalile hi tindlela ta ku laha hi khomile tibuku 1 2 3 4 wa tibuku ti vulavulaka hi Maisrayeli ntsena, Jesu na a nge se tsaliwa. Yin'wana yin'wanyana leyi hi komba swin'wana, yin'wanyana hi komba swin'wana, yin'wanyana hi komba swin'wana, lero ya fikela yi ku 5 hi Bibele yona ha yoxe hinkwato tibuku leti. Mara loko hi ti langusisisa hi kuma leswaku a mkhudlwana wa tona hinkwato tibuku leti i Bibele. Hikwalaho hi nge longoloko buku yi ri yini. Swo tala leswi ti hi nyikaka swona swihundlahundla swa kona a va hi tsalelanga le Bibeleni swin'wana, mara a ku ri ku ya hi ku va wa tsala tihloko ta timhaka lomu Bibeleni va siya swihundlahundlanyana va ku hayi leswi a swi nge swi nga tata buku leri va swi veka ka tibuku tin'wanyana. Hikwalaho hi ta fika namuntlha hi kombisisa leswi hi swi tivaka hi tlhelo la nchumu xo lexo leswi hi swi tivisaka tona. A hi leswo ho swi tiva ku tlula van'wanyana, a hi leswaku hi ni mintokoto ku tlula van'wanyana. Hi kombela i vafundhisi jikelele misava hinkwayo lava va nga ni mintokoto hi swilo swa Bibeleni hi hlamusela vayingiseti leswaku va ta swi tiva hi ku yona ya yoxo Bibele yi ri a marito ya Xikwembu vutomi.
hi nga tshuki hi fihlela un'wana na un'wana hambi ku ri vana va hina yiri a hi va dyondzisi Bibele leswaku va yi hlonipha buku leyi i buku leyi hlonipheke ku i buku ya vutomi. Se a hi ngeneni tibixopo, vafundhisi, vahangameli, vapadre, vapapa, hi dyondzisa vahangameli. Hi nga tlakusi mavoko ntsena hi ku tatana Xikwembu va pfuna. A hi va hlamuseleni hi mintokoto leyi hi yi tivaka hi mayelana ya vanhu lava va nga vitaniwa hi Xikwembu leswaku va ta xi tirhela, ni vanhu lava va nga vitaniwa hi Jesu Kreste eka mphemu lama Israyele ni Majuda va nga kala va nga heli ntsungweni kumbe nkoteni ya ku vulavuriwa ku va ta tiva Xikwembu. A hi hlamuseleni vanhu va tshama va swi tiva leswi hi swi tivaka, na n'wina va yingiseli hi vutisani leswi mi swi tivaka. U nge endleki ku vutisa swilo swo ka u nga swi tivi. Hi vutisani leswi mi swi tivaka, mi ta hi swivutiso mi ku leswi swi za swi ta hi ndlela leyi hi loko swi te yini, na hina hi ta kota ku dyondza ri ka n'wina. A hi ku hina ho mi dyondzisa, hina ho vula leswi hi swi tivaka. Hi nge namuntlha ku dya hi ku engeta hi ta tlhela hi ve swin'we masiku lama landzelaka. Hi ta khensa loko ku ri ku mi yi amukelile kahle enongoloko wa buku ri ni ya namuntlha part 1 na part 2. A hi khomeni switsalo hi ta mi nyika tindzimana ti nga ri tingani leti vulavulaka hi swilo leswi hi nga vulavula hi swo siku ra namuntlha. Loko se hi khomile switsalo a hi tsaleni, hi tsala Genesis 11 kumbe 11 verse 31 kumbe 31 hi tindzimana leti hi fanele ku tsala. Genesis 11, Genesis 11 verse 31 or 31. Hi tlhela hi ya tsala emintirho ya vapostoli 7 verse 6 ya 2. Hi tlhela hi ya tsala emintirho ya vapostoli 7 verse ya 2. Hi tindzimana leti hi nga mi khoma a hi nga ta ti tata, va tibalabala ti tele la, mara hi vulavula tindzimanyana timbirhi nyana ntsena leswaku hi ta kota ku ti dyondza na hi confirma ni leswi hi nga vulavula hi swo siku ra namuntlha. Kahle siku ku ta za ku ya huma swivutiso ku loko ta dyondza tindzimana leti swi ni leswi swi to ka u nga swi twisisi kahle ku fana ni leswi hi nga vulavula, hi la u to zo kuma kona swivutiso. Loko u yingisela ntsena u nga dyondzi tindzimana leti swi nga endleka xivutiso u nga xi tivi, u nga xi kumi ku hayi dankiyo hi hlamuseliwile leswaku Abrahama a tisile ku yini. Mara loko tlhela u funda tindzimana ti nga ha ku rhuma ku zo kuma xivutiso ku hi vutisa swa leswi kasi swa hambasile ku yini. Hi laha mi nga ta swi vona kwala ku a Bibeleni yi koho hi vukulu la yona, hi yona ntivi ya hina hinkwerhu la misaveni. Mara swin'wanyana va tsalile etihloko ta timhaka leswi swi nga swa ku tshamiseka, swi hundyahundyana swo tala va swi tsemile va nga swi tsali la Bibeleni. Va swi ko swi hundyahundyana swi nga tsariwa, mara ku ni swi hundyahundyana leswi swi nga ka swi nga tsariwanga la Bibeleni swa va swi teka va swi veka hlambulo. Hi leswi hi fambaka hi dobadoba swona ku hi hlamusela vayingiseli. Hikwalaho varhandzi vo rhandzeka hosini hi nge hi khensile nkarhi wa n'wina ku hi nyika nkarhi mi hi yingisela siku ra namuntlha, na hi nge se fika kule kwakwalaho a hi rhuleni hi tlhela hi ta xikhongelo lexi xa ugamu xa ku pfala mintirho ya hina ya siku ra namuntlha. Tata wa hosi ya hina Jesu Kreste ni tata wa wena Yehova hi khensile kumbe ku tlangela siku ra namuntlha ku hi nyika nkarhi wa ku hi vulavula ni vayingiseli na hi tsundzuxana hi siku ra rixaka ra Abrahama ni ndhawu leyi a velekiweke ka yona. Leswo a hi ta tsaka loko ku ri ku mapfula n'wina Xikwembu na n'wana Jesu Kreste emapfalo ya vayingiseli va swi amukela, va swi twisisa, va tlhela va hi ni swivutiso loko va nga swi twisisanga. Va nga vutisi ku va swi twisisile, a va vutisi leswi va nga ka va nga swi twisisanga leswaku va ta kateka. Tintswalo ta hosi ya hina Jesu Kreste a ti vele ka hina hinkwerhu jikelele misava hinkwayo la mi hi kumaka mi ri kona, ni laha van'wani vafundhisi va fundisaka va ri kona emarito ya Xikwembu. A hi katekeni siku ra namuntlha hi vito ra hosi ya hina Jesu Kreste la ku nga heriki. Amen, amen. Vamakwerhu mapergame amahle hi ri hey.
a lexi nga heriki xa hlola leswi a mi khomele swona ka siku ra namuntlha hi sweswi swi nga fika makumu hi khensile na vafundhisi mahungu lamanene lama kambe mi nga rivali ku subscribe laha ka channel ya hina xirhandwa MBITSI studio loko ri mina ni ri Nkuza Mkhambani ri ri cope mi va byela ku a ni ri kwala ni ta va kona nakambe vhiki ri taka.